Tini lai thangnai 20, 21, 22, 23 belai khe chini Tripura ha gwnangwi eba hayungo chini Tripura twi bai kolopjakmani chini Tiprasarok kebo kebo thwi thangkha, kebo kebo hok tok pun ebong kheto nosto wngwi thangbaikha. Hwnkhe a khoti puron hisabe chini bubagra belai khe bo boni pocket ni rang bai sacrifice khlaiwi sara Tripura hayung gwnangwi rang distribution khlaimani jotono nugwi tongo. Hwnkhe aboni sathe sathe chini society ni head, bishes khlaiwi chwng Koloi somajni hoda tei kaba somajpoti wngwi chwngno bo khobor khlaikha. Hwnkhe chwng information manmani sathe sathe no tini bubagrano chwng phaikha. Phaimani bisingo chini bishes khlaiwi Koloi hoda ba Koloi somajpotini Rai Porosni uddoge jara jara elakao ba Tripura hao khoti wngnairokno chwng kaham khlai distribution khlaidi hinwi chini bubagra chwngno check yapharkha. Bubagrano belai hambai ma rio ebong tai baki jara hoda okra tongnairok borok bo haino bubagra bai jogajog khlaimani bisingtwi chwng hai khlaiwi sahajjoni bagwi check manan hwnwi asa khlaio. Osuk jatini sai mwthaka, jotono khulumkha ebong bubagrano belai khe hambai ma rikha.